Hace unos días compramos esta lavadora Samsung automática de 21 kilogramos. Nos gustó este detergente, huele muy rico. Es muy fácil de usar teniendo todas las conexiones tanto de agua como de desagüe. Aunque no la recomendamos si la usas para ropa de trabajo o muy sucia, ya que a nuestro parecer no talla tan fuerte. En el centrifugado es buena, la ropa sale casi seca y no necesita estar mucho tiempo en el sol. Le damos un 6.5.